Мӕгӕсгӕ ницы зӕгъдзынӕн, адӕймаг кӕм райгуырын байдӕ, уымӕй цыдӕр ӕлвасын байдӕ йӕхимӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ уидӕгтӕ кӕй фӕхонын байдӕнц. Мӕ дӕ фыццаг аххосаг хӕви, хъыгагӕн, растӕй бахахх кодтай дӕхӕдӕг. Адӕм хъӕутӕй цӕуынц, скъолайы дӕр ӕмӕ гӕрӕстӕрӕй сывӕллӕттӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц, фӕлӕ уый нӕ нысан кӕны мӕ нӕ къухтӕ ауадзӕм, нӕ сӕр бынмӕ кӕнӕм, афтӕмӕй нӕ цард ӕрвитӕм. Мӕнӕ дзы чидӕриддӕр змӕлы, уыдон дӕр хъӕуы архайын, уыдон дӕр кусын хъӕуы алыхуызонӕй дӕр. Фӕнды ахуыры хъуыддаджы, фӕнды къабӕзты хъуыддаджы, фӕнды ӕхсӕнады хъуыддаджы. Нӕ бон цы у, кусӕм, архайӕм. Раст дын куы зӕгъон, уӕд ахӕм хъуыды мӕм нӕй, мӕнӕ сыстон, мӕ цӕуын, мӕнӕ дӕр агурын. Афтӕ дын куы зӕгъон, раст уӕд, ахӕм фадат. Мӕнӕ куы зӕгъын бодӕт, мах дзы куы нӕ уӕм, уӕд дзы чи хъуамӕ уа? Мах бӕстӕрдӕм ничи цӕрдзӕн, мах бӕстӕм ничи фыдӕбон кӕндзӕн, мах бӕстӕм нӕдӕр сывӕллӕттимӕ ничи кусдзӕн, нӕдӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын, мӕ нӕ хъысмӕт дӕр у афтӕ. Фӕлӕ дзы нымадзы ницы нын ӕппӕрццаг миниуӕгӕй. Мӕнӕ бон цы архайдзыстӕм дарддӕр дӕр. Горӕтӕй дӕрддзӕф у Россагъз, дӕхӕдӕг уавӕртӕ дӕр дзы уыйбӕрц нӕй. Уый тыххӕй мӕнӕ ныртӕккӕ куы зӕгъӕм, уӕд хъӕуы мӕн афтӕ экономикон рӕзтӕ кӕй хонынц, уым змӕлгӕ дзы бынтон цъусдӕртӕ кӕны. Зӕххытӕн бирӕ зоны алчидӕр, фӕлӕ уыцы зӕххытӕн дӕр фыццаг дзы адӕм хъӕуы, мӕ дзы уыйбӕрц адӕм дӕр нал ис. Чи сӕ бакуса, стӕй донхӕрӕг нӕ цӕуынц. Афтӕ дарддӕр ноджы цӕрӕгхъусӕгтӕ дӕр ис. Адӕм мӕнӕ ма дзы чи ис, ӕвдон сты сӕйрагдӕр йӕ хъӕздыгдзинад. Стӕй хур махмӕ скӕсын байдӕнӕй дӕр Ирыстоны. Хорздзинад баззадис, уыцы хъӕздыгдзинад баззадис мӕ мӕнӕ кӕрӕдзийыл хӕцынц. Ныр афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ кӕд бирӕ нал сты хъӕуты, уӕддӕр сыхбӕстӕ фӕцъус сты, фӕлӕ дзы чи ис, адон кӕрӕдзийӕн фӕкӕсыныл бирӕ моменттӕ Баимбойдохтӕмӕ ӕххуыс хъӕуы, кӕмӕ фӕдзурдзынӕ, дӕ сӕумӕ фыццаг фӕкӕсдзӕн дӕм. Ростан куы зӕгъын, мӕ ахуырмӕ куы цыдтӕн университетмӕ, фӕндыдис райсон ахуыргӕнӕджы дӕсныйад дӕр. Фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ рауадис уыцы рӕстӕджы. Фӕлӕ цардихӕдӕг афтӕ разылдис мӕ бон уыдӕн скъолайы. Бахасӕг кодтай дӕхӕдӕг мӕнӕ мӕ кӕмӕты акуыстон. Мӕ дзиу ронӕй дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ уым цӕмӕ бацыдтӕн, уырдӕм кӕнӕ цӕмӕ фӕкуыстон хионазы. Фӕлӕ скъоламӕ куы ӕрбацыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕй бӕлвырддӕр бамбӕрстон, кӕдӕм хъуыди ӕрбацӕуын цонгсӕрӕй дӕр. Сывӕллӕттимӕ кусгӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕхцондзинад исын. Мӕнӕ мӕ бон афтӕ дӕр зӕгъон, мӕ бирӕ зын куыстӕй хоны ахуыргӕнӕджы куыст. Зын куыст у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыххӕй сывӕллӕттимӕ архайын зын у. Кӕм гӕнӕн и боргӕ дӕр ма бакӕной, кӕм сӕ дӕхӕдӕг ма бамбарай, ахӕм моменттӕ дӕр куы нӕ вӕййы мӕ. Уыцы моменттӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, имиогӕй ӕвдуссӕртыл ахизын байдӕм. Куы сӕ сбӕлвырд кӕнын байдӕм, адӕймагӕн ӕнцондӕр хӕйвӕйын байдӕм. Мӕнӕ ӕгас чысыл адӕймагы зонд куы бамбарай, ӕмӕ дарддӕр рӕстӕндагыл куы бафтауай. Мӕ стӕй йӕ ӕнтыстӕм куы кӕсай сомбоны, ай ӕхсызгон адӕймагӕн. Ис ахӕм принциптӕ, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕг ахӕм хъуамӕ бӕлла йӕ ахуырдзау тыхджындзинад нӕ мӕхицӕй хъуамӕ хуыздӕр райа. Мӕнӕн уый ӕхсызгон бадат, мӕхицӕй сӕ хуыздӕртӕ куы фенын байдӕн. Ӕвӕццӕгӕн мӕн хауй. Аивады къорды сӕргълӕуӕг дӕн, дӕр архайынц мӕнӕн скъола ахуырдзаутӕ, йӕ рауагъдонтӕ, уый тыххӕй мӕм ис цалдӕр къорды, хистӕр къорд ӕмӕ кӕстӕр къорд. Бирӕтӕ дзы ахуыр кӕнынц мӕнӕн паддзахадон университеты абон уыцы къорды хайадисджытӕй. Мӕ цӕмӕн цастӕн куыд дзуапп кӕнын, та ӕвӕццӕгӕн ис ахӕм ныхас, хобби кӕй хонынц ӕви. Мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ абонӕй куыд хъыг кӕн, афтӕмӕй дыккаг къласӕй фӕстӕмӕ дӕн мӕнӕ уыцы хорз хъуыддагы мидӕг, аивады хъуыддаг ахӕм ахуыргӕнджытӕ мын уыдис мӕ афтӕ уыцы хабар дӕр бафтыдтой. Ӕмӕ ахуыр кӕнын, ну, ахуыр кӕнын стыр ныхас уыдзӕн, уый тыххӕй мӕхӕдӕг профессионалон кафӕг нӕ дӕн, профессионалон архайӕг нӕ дӕн аивады мидӕг. Хъыгагӕн, чи зоны, хуыздӕр уыдаид, цӕй нӕ зоны, фӕлӕ институты куы ахуыр кодтон, университеты куы ахуыр кодтон, уӕд мӕм уым ахӕм цалдӕр ӕрцыдис. Кӕцы курсы уыдтӕн, нал ӕй хъуыды кӕнын, фӕндзӕм кӕнӕ цыппӕрӕм афтӕ. Мӕнӕн уым ахуыргӕнӕг уыдис кафыны къорды дзӕнӕттаг Бекъуты Вера Алексеевна. Мӕ иу цыдӕр ма мын рӕстӕг уыди, нӕвӕцӕм азтӕ. Куы ахуыргӕнджытӕй чидӕртӕ нал ӕрбацыдис, куы цы хабар уыдис, мӕ къорд иу рӕстӕг нал куыстам. Мӕ уыцы сылгоймаг афтӕ слӕууыдам, дӕ хорзӕхӕн адӕм сын. Мӕнӕ фыццаг курсы нӕвӕг чи уыдысты, уыдон семӕ кус. Зӕгъын, нӕ зоныс, семӕ мӕхӕдӕг зонгӕ ницы кӕнын, афтӕмӕй куыд амонын. Нӕ сарӕхсдзынӕ дам. Мӕ бон зӕгъын, уыди нӕвӕц рдӕм, нӕвӕц стӕм азты. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕн, мӕнӕ ахуыргӕнӕгӕй куы райдыдтон кусын скъолайы, мӕ даже мӕнӕ парламентмӕ дӕр куы бацыдтӕн, уымӕй раздӕр уыдис ацы хабар. Хобби, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Сывӕллӕттӕй дзуапп кӕндзысты. Царды цыдӕр моменттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ моменттӕм дзы хъӕуы хорз цӕстӕй дӕр ракӕсын. Хорз афтӕмӕ ӕрмӕст сывӕллон нӕ, фӕлӕ афтӕ дӕхи адӕймагимӕ дӕр куы ныхас кӕнай, уӕд гӕнӕнимӕ дӕ не мбара дӕ хъуыдытӕ кӕнӕ рӕстырдӕм нӕ хъуыды кӕна. Уӕд ын кӕмдӕр уайдзӕф кӕнын дӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ гыццыл йӕ зонд рӕстырдӕм ӕрвитын хъӕуы, цӕмӕй сомбоны фӕндаг хуыздӕр рауайа. Мӕ дзы ис уыцы моменттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Тырнын уымӕ, цӕмӕйдӕриддӕр цыфӕнды уавӕрмӕ бахауай, уыцы уавӕры ӕргомдзинад, ӕргом хъуыды, ӕргом ныхас уа. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъын баййафынц, тых бӕлвырддзинады мидӕг ис. Мӕ адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм сконд у, мӕ хъуамӕ уыцы принциптӕм бӕлла. Ӕз дӕр мӕхиуыл архайын, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ ахӕм бӕлвырддзинад, ӕргом хъуыды, ӕргом ныхас адӕймагӕн алыран дӕр йӕ бон у, йӕ бон дзурын уа. Нӕлгоймаг ахуыргӕнджытӕн ӕм скъолаты хӕсджысыл ис росагъӕсумӕй демӕ рацыдӕн мӕнмӕ гӕсгӕ уый бынтон раст хъуыддаг нӕу. Уый тыххӕй мӕ мӕхи цӕвиттонӕй куы зӕгъон, уӕд ӕз скъолайы куы ахуыр кодтон, астӕуккаг скъолайы мӕнӕ Цинагуры хъӕуы, уӕд мӕнӕн дӕр нырма уӕд уый уыдис стайӕм нӕвӕцӕм азты райдианты. Мӕнӕн дӕр нырма се мбисӕй фылдӕр уыдысты нӕлгоймаг ахуыргӕнджытӕ скъолайы. Мӕ далӕ ӕхсайӕм, фӕндзайӕм, ӕвдайӕм азты куы акӕсӕм, уӕд та ноджы фылдӕр уыдысты. Фылдӕр нӕлгоймаг ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Мӕ уый ӕцӕгӕн хъомыл, фыццаджыдӕр хъомыладыл ӕндавы мӕнмӕ гӕсгӕ нӕлгоймаг уӕвгӕ, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ раззаг фарстӕн куыд дзуапп кодтам, мӕнӕ карздзинад, зӕгъгӕ, сылгоймаг ӕцӕгӕн цъус ӕндӕрхуызон цӕстӕй кӕсы, нӕлгоймаг та цъус ӕндӕрхуызон цӕстӕй кӕсы бирӕ хабӕрттӕм. Мӕ дзы хъӕуы, фылдӕр дзы хъӕуы. Цӕмӕн ӕцӕм скъолатӕм лӕппутӕ, мӕнӕ ӕвзонг лӕппутӕ ахуыргӕнӕджы професси цӕмӕн нӕ взарынц? Зын зӕгъӕн у. Уый тыххӕй мӕ дуг йӕхӕдӕг дӕр афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ сӕ цъус ӕндӕр цыдӕр моменттӕ интерес кӕны царды мидӕг. Ӕвӕццӕгӕн зын кӕй уый тыххӕй дӕр нӕ цӕуынц мӕ ацы профессимӕ лӕппутӕ. Фӕлӕ уый раст нӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Бафӕндид мӕ, цӕмӕй мӕнӕ абоны фӕлтӕрӕн, ӕвзонг фӕлтӕртӕн, мӕнӕ мӕхи ахуырдзаутӕн дӕр ӕви мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ хъус адарой фылдӕр мӕнӕ ахуырдзинады хабармӕ, ахуыргӕнӕджы профессимӕ, наукӕйы куыстмӕ. Ӕрдӕбон дӕр ма загътон, йӕ фыццаг дӕр ӕмӕ мӕнӕ Сывӕллӕттимӕ куыст, сывӕллӕттӕ хӕсджысылӕй сын сӕ зонд куы бамбарой. Уӕд одимог кӕмдӕр улӕфгӕ дӕр кӕнын байдайы семӕ кусгӕ. Бирӕ моменттӕ нӕуӕгӕй раиртасын байдайы одимоги хицӕн уыцы куыстытӕ. Стӕй ноджыдӕр ма зӕгъдзынӕн, се нтыстмӕ сын куы кӕсын байдайын, иуыл ӕхсызгондӕр одимог ӕвӕйын байдайы, ӕви мӕнӕ ӕрдӕбон загътон, зӕгъгӕ, кафты къорды архайӕм нӕ сывӕллӕттимӕ имӕ. Мӕнӕ фарон фӕстаг 2 азы сын уыдис бӕрӕг ӕнтыстытӕ, ацыдысты республикӕйы дӕр ӕддӕмӕ, мӕнӕ суанг Мӕскуымӕ дӕр ныххӕццӕ стӕм. Сын ӕнтыстытӕ уыди уыцы рӕтты. Мӕ адӕймагӕн уый хсызгон куы нӕ хъуамӕ уа. Куыд адӕймаг мӕ куыд ахуыргӕнӕг дӕр афтӕ. Вот мӕн хӕбсы момент сӕйрагдӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы нӕ цӕуй мӕ, зӕгъӕм, бирӕ хатт адӕймаг мӕ бон афтӕ зӕгъун, мӕ бирӕ хатт ахӕм домӕнтӕ ӕрӕвӕрын байдайын сӕ размӕ, мӕнӕ мӕхицӕй цы домӕн байдайын, уый куыд стыр адӕймаг афтӕ, фӕлӕ кӕй зӕнӕ раст нӕу. Мӕхирдыгон ме рдыги раст нӕ вӕййын байдайы, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг тырны, цӕмӕй уӕлӕмӕ цӕуй, рӕзуй, размӕ цӕуй. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн сывӕллон чысылгай хъӕуы кусын. Адӕймаг мемӕ ӕз дӕр мӕхӕдӕг семахуыр кӕнын байдайын бирӕ моменттӕн. Мӕ ӕви дӕр дзы ис уыцы момент хабар, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг куыд. Мӕнӕ бирӕ хатт мӕм мӕнӕ университеты куы ӕмбойнынц, ин мӕхи ученикӕй дӕр, уже мӕхи радонтӕй дӕр бацӕмбойнынц. Мӕ бузныг куы зӕгъын байдайынц, ӕмӕ фыддӕр ма бацхӕрын. Ӕмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕгӕн иу хатт ма зӕгъдзынӕн, ахуыргӕнӕг йӕ ахуыргӕнӕг уымӕ йӕ ахуырдзау, йӕ ученик куы рабӕзза искуы царды мидӕг, куы фесгуыха, йӕхицӕн хуыздӕр куы рауайа, мӕ дзыбӕн байдайы ахӕм цаутӕ дӕр, мӕ уый бузныг уӕдӕ цу. Что мӕ мӕ хъуыды афтӕ у. Стӕй мыстӕр хорз, фӕлӕ ма дӕ уарзон куыст кӕнӕ ма дын уыджы хца дӕр куы фидой. Уый диссаг у. Цард алцы алы хабар хцаимӕ баст нӕу. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъын байдайы, хца хорз у, фӕлӕ алы хъуыддаг хъӕугӕ дӕр нӕ фӕкӕнын байдайы. Уымӕй вазыгджын хабӕрттӕ бирӕ ис. Мӕ уыцы хабӕрттыл нӕ фыдӕлты ӕгъдау, нӕ абоны хорздзинад ӕвдӕддӕр кусӕм. Ис сӕйрагдӕр ӕвӕццӕгӕн. Нӕ уыдзӕн уый тыххӕй мӕ мӕмӕ гӕсгӕ хорз коллектив ис махӕн абон Цъинагары скъолайы. Алчидӕр дзы йӕ предмет ӕрхаста ахуыргӕнджытӕй. Хъыгагӕн кӕцыдӕр предметтӕй нӕ ахуыргӕнджытӕ цухгонд уыййафӕм иу цалдӕр предметӕй. Уымӕн нӕ министрад дӕр ӕххуыс кӕнын байдайы, куы сӕм бахатын байдайынц, фӕлӕ ӕрдӕбон дӕр мӕ куыд загътам, афтӕмӕй хъӕуы цъус дӕрддзӕф уымӕ горӕты ӕрдӕм зивӕгдӕр кӕнынц ӕрцӕуынмӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ архайӕм взонг коллектив у фылдӕр, фӕлӕ уыдис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ мӕхицӕн дӕр уыдысты ахуыргӕнджытӕ. Нырма мӕ уымӕй дӕр буц дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй ма ноджы иу хӕуимӕ мӕнӕ скъола чи фӕвӕйын байдайы, уыдонӕй уӕддӕр ин куы тӕндыма, уӕддӕр иу цалдӕр рауагъдоны равзӕрстой ахуыргӕнӕджы професси мӕнӕн 3-4 адӕймаг ис, кӕцытӕ сты взонг, бынтон взонг ахуыргӕнджытӕ кусынц дыккаг, ӕртыккаг азты. Уый дӕр хорз дзурӕг у мӕнмӕ гӕсгӕ. Цард зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уый ӕнцон кӕны мӕ нӕ къухтӕ ауадзӕм, мӕнӕ нӕ бынаты сбадӕм, ӕз мӕнӕ директор дӕн кӕнӕ афтӕ нӕу. Адӕймаг хъуамӕ архайа мӕнмӕ гӕсгӕ алы хъуыддагон арзӕн дӕр, фӕлӕ дзы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм моменттӕ дӕр ма Одимог куы нӕ зона, уыйас, мӕ дӕ аразгӕ дӕр не скӕндзӕн. Мӕ фӕлтау дӕр фылдӕр чи зоны, мӕ дӕр хуыздӕр чи зоны. Уымӕ дӕр бахъуыд, ме фӕрсгӕ дӕр бакӕн. Мӕнӕн мӕ царды принциптӕ иу дӕр хӕйу мӕ куы нӕ зоны хъуыддаг, мӕ дӕ фӕлтау ма сараз. Фӕлӕ бахъуыд, сахуыр ӕй кӕн, дӕр хуыздӕр чи зоны, мӕ бафӕрсай. Ӕз хъуыддаг чи зоны, мӕ сты, уый фӕстӕ ркӕс. Ӕз мӕ ахуырдзаутимӕ ӕуылдӕр ныхас кӕнын байдам хавамитӕ, кӕд комкоммӕ нӕ предметмӕ нӕ хауӕд дӕр. Фыццаджыдӕр мӕ хъомылад кӕй хонӕм, скъола йӕ фадыг у ӕви нӕхъӕнӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ дӕр ахӕм хъуыды ис. Адӕймагӕн йӕ бон хатыр курын куы цы хъуыддаг кӕнӕ ӕвзӕр сарӕзта, кӕнӕ ӕвзӕр ахъуыды кодта, уыцы хабары мидӕг. Ӕд уый тыхджын адӕймаг у. Мӕнӕ кӕцыдӕр хъуамӕ хъомыл кӕнӕм уыцы хъуыдыимӕ. Мӕ хъуыдытӕ бирӕ сты, ныхӕстӕ дӕр бирӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ ӕнцон райхалын нӕу ӕртӕ дзырдӕй. Фӕлӕ сӕ зӕгъдзынӕн. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ бинонтӕ ӕмӕ ме скъола. Кӕд гыццыл стӕм, чысыл стӕм, Ирыстон, ирон адӕм уӕддӕр кӕрӕдзийыл фидар схӕцӕм. Уыцы афонмӕ фӕнды зӕгъӕм алкӕмӕн дӕр, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Чи нӕ цы хъуыддагы мидӕг лӕуд у, уыцы хъуыддагыл сӕрӕй кӕронмӕ цы быхсомӕл цархайа, уыцы амонд алкӕй дӕр ӕппӕт ӕвӕццӕгӕн хорз йеддӕмӕ ӕвзӕр ницы рауайдзӕн.